Oiputhe, oipithe, oisungthe, oisoithe, oimenthe, oinethe, pu kethe, thi kethe. Kungri Devi mate Purthimi Kungri Pirthe along alangli lamthe si neliphan nangchetekanglo, keklem nangji aron. Lasi neli ahin pen laso aron dengdun pen rat aphan pachini nangji pusi neli Mahamai longri along ingdeng kethom neli hadak joigo kuri-etlo. Lason dak thaksi neli mahang kethek arong Mahamaya Hanse arong hadak ingdeng kethom neli lason thakthak joigo kuri-etlo. Lason dak thaksi neli hem ward number 4 along, halaso along sitame neli ingdeng kethom ha joigo kurilo. Lason thakthaksi Diphu nihang kengdet dak Diphu Lumbajong along neli kevang nangkok alamthe abangke pai pulo, Karbi Anglong arat atum aphan asap o hirjume pi nangji, nihang kengdet dam nangji, Langmili lapen Dordoli dam nangji pusi neli Langmili Dordoli damlo, amatsi Diphu dak halo, amatsi halaso ahut Karbi akhei atum aphan kerapdun ke labangso hirjume thang ajakong ta ave sitame jangthu lang sang hon kevai lason arikan kekok hirjume hang pikanglo. Amatsi ladak ta mahajoigo kuri nangji pusi laso ajoigo abangke pini an sitame kurilo, moning moni sitame laso kurilo, kuripo. Bonsitame ladak keklem kedam akesung ke lahenlo. Nelitum sita longri khei dhorom apharman si pi alamthe pen ajoine si nelitum bor-ilo. Ta dak keklem ke neli dak town ward number 4. Neli dak me ave, ajo kangting. Neli akesung lahelo, dak keklem kedam akesung abangke me ta ave. Lason thakthaksi kesung ason do-o. Lasi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame neli pini kachiningridun alamthe ke lahenlo. Labangso adim along aphan me lapen lang lapen hem lapen asek tin laso karcho ahut kenangsot ahormu do-an nangcherap nangchetodun pu asonte neli ansose neli ning aklong pen neli ning charongji, neli ning ta ingsamji. Lasi longri pulo tangte ilitum longri kelongdet kalilo, longri kacherai thek aphanlo, longri kepeklar aphanlo, kachingthur aphanlo. Khei rengdok rengni, khei rengdok rengni lapente alanglitum keplang kephi recho kethe nangpaman thura, kethe kere nangpaman thura. Kachartingbom lapen non Sri Ram Hemphu pahai nang pusi puponlo. Dak pahai nang pu ahormu ke Sri Ram abangke itum aphan kaita kachesong pensi itum aphan penelo, jakong agi pene-ilo, lasi. Thik lason si itum longri arlo ta, itum ke longri arlo ta kachesong ahisap si dolo, si itum Ram ajakong abang itum enponvek nangji. Lapen itum kachesong tame chunvek nangji, lapen Hemprek pen danglok longri arlo longpat arlo akesung keboi anta chepajok nangji, lapen ilitum la japek jahoi, adu ahoi along alam anta me itum chepajok phun un nangji pu lahai hu apharman aphan lapen Karbi Anglong nihang a-Karbi, nijang a-Karbi, nirep a-Karbi, nitur a-Karbi, hoi kedo, inglong kedo, atok ano kedo a-Karbi an sitame jakong piponnon, horang piponnon, ning isi vangnon, ingthin isi vangra, itum chesong rapet, Arnam kardom rapet na, kardom rapet mane akhei tin ba Karbi angbong sitame adhorom kaprek kaprek do, lasi itum longri apharman, khei apharman, ejutang adhorom apharman ke Christian atum ta ardom, ardom ponbomnon, lapen Lokhimon atum ta ardom ponbomnoi, lapen karkli kaphejo ahin atum pen ta ardom ponbomnoi, lapen kadokave mot mondir kardom atum ta pu ardom pon rapter ilitum laso longri aphan ingthur pon nangji, laso longri aphan itum kaita ilitum Arnam angno chihodaisi itum jakong kehang nangji pusi nelitum laso akemang do, laso akemang mesti non sitame, amonit komhek sitame nelitum pu aningkanvang tame klem ponbom. Ke mondir kecheng ke 2001 arni aningkan masi kecheng. Aningkan 15 an lo. Masi ladak aningkan 15 arta pengen sente latum ladak aningkanvang ke nonton Mahajagya pati, lata pining lata ta Mahajagya pati lo. Laso ke pati ba ke la Karbi atum aphan bala non ke kedo atum an sitame Sri Ram ajakong pen Karbi aphan ta lapan se jakong horang nangpite, methang adhorom, methang jutang, methang thai longri aphan kekhangji ma pu laso kabisas pensi, kai ka mane ladak aningkanvang lapu diri tunggu pi pen ason jagya tirpi en pon diti, lasi pining lata ta tirpi en pon thulo. He Arnam Sri Ram ajakong ason thot akangtang ke mane pirthe athak avelo. Laso kabisas si dana ka Karbi atum ta lasi lahai Purthimi Kungripi ahin pen ke patirpi ponbom, lasi rat atum do-an ta khei do-an seta Karbi atum do-an sitame ladak le nangchetongdun nangcheheredunte Karbi atum ta Hemprek along dam prang ma puta kematha ponsi kaiketa Arnam aphan chordombom.